Chef ini memadukan steak dan telur menjadi kombinasi hidangan klasik yang menyajikan perpaduan antara daging sapi yang juicy dan telur yang lembut, menciptakan rasa yang kaya dan memuaskan. Biasanya disajikan sebagai hidangan sarapan atau makan malam. Kombinasi ini sangat populer di berbagai negara, terutama di Amerika, di mana steak dan telur seringkali disajikan bersama dengan kentang atau sayuran sebagai hidangan yang lengkap. Keberagaman cara memasak steak dan telur menjadikannya salah satu hidangan yang serbaguna dan digemari banyak orang.